Rebound Sam. Galing din yan eh. Oh, sila yung mga taga ano. Lagi naglalaro dito yun eh. Malakas din. Basket. Andog. 3-point shot. 3-point shot. Mula sa puso ng Esperanza, no? Tapos malayo pa. Malayo pa ang bakbakan. Andog. No go 3-point. Brownlee. May ng foul. No good shot. Steal. Rap, pass break. Andog. Layup. Sablay pa rin, no? No good 3-point. Away bound. Steal. Let's break. Last touch. Andog. Paray. No good 3-point. Or is the rebound? Ay, nasipa. Parehas ko na. No good 3-point. Ole. Zam. No good 3-point. Still ni Andog. Ayun. Tropang herang bola. Ano nga? Tropang herang bola. Paray. Berada. 3-point shot. 3-point shot. Huli. Same ball. Foul tayo doon mga kanayon. Tropang Bin Laden. No good shot. May foul tayo doon muli. Same ball pa rin mga kanayon. Huli. Steal. Sam. Blue Regalario. Basket. Blue Regalario. Sakto. Ang ganda, oh. Basket count. No good 3-point. Still ni Blue. Rason. Sablay. Still ni Zam. Basket count. 6-2. Ay, last touch.
Andog. No go 3 point. Fast break. No go 3 point. No go 3 point. Ay, umulwa. Umulwa oh. Tinira agad oh, sablay. Mulwa pa rin oh. Oh, guarde besa. Sablay pa rin. Basket 3 point. Walang depensa eh, no? No go 3 point. Galing ang dog. Gitna na lang, gitna. Herambol ah. No go 3 point. Sablay. Ay, hindi nakasugot si Ras. Ang lahi ni Rason eh. No go 3 point. Ay. Apply, follow up. Ay, walang hindi si Rason nakati. Basket na blue. 7-6. No go 3 point. Eight seven. Malam. Dalawa kayo. No go 3 point. Still Rason. 3 points. Yeah. 9-8 pa lang. Tayo ha, wala, ayoko ng ano eh. Matagal. Kami ng bola, hindi naman sa inyo. Kahit na, tuloy-tuloy nga tayo. Sige, basket mo lang. Hindi na kasi ang labas. Sige na. Okay, basta basket ha? Hayaan mo siya. Okay.
3-point shot. No good 3-point rebound Pestaño. Basket count. Stats. 3-point. 3-point shot. Ito, gilid ah. Mulwa. Rebound Pestaño. So Sam. Huli. Ayan, same ball, tropang hiram bola. What's on? Blue. No good 3-point steal rebound Sam Stanyo. Hurt pa rin. Ay, wala na doon. Basket. Three-point shot. Ganda ng mga pitik ni Sam. Pinipitik lang yun, no? Mahusay. Mahusay. Parang si Whopper kung tumirada na. Taas. Up. Last touch. Same ball. Wala ka na dyan dito! Rebound steal. Razon. Ay! Sige na. Sa kabila. Hindi ako makadiretso eh. Sige, bawi na lang next time. For what? Hold. Balik tayo. For one. Go. Titira yan, no? Hindi ako mag-step doon kuya, hindi ko gumagano. Sige na, bigay na. Okay na. Yo, Sadik, bara pitila bo? Bata pa si Raulo ng Si Raulo na naman itong kaneto. Nanggugulo na naman, no? Bok, tabi mo muna yung bola para hindi ka puntahan muna. Para tabi mo muna para. Okay ka na. Napuntayan ka oh. Tol! Uli! Dalawa! Ay! Pektos yun! Paano tayo? Ako siya sa kasaan. Sige, sigasahan yan. Banggay nyo, para ano? Okay na. Nakagusto lang niya mahawak ng bola. Huli sana, oh. Break.
Baba na! Last time ti. Ako, na? Lain tira ni Blo. Bibitawan ko. Bang! 3-point shot. Wala kayo ng isa eh. Nasa pa yung isa. Flores din yan. Pagpagpakan ako sila rin eh. Pwedeng ka ng blue. Ay, bitawan. Ano? Three-point shot. Lupit na, no? Inuulit, to. Oh! Isemis pa. Ikaw tumira, Sam. Yan. Mulwa. Akin. Short. Ay! Brownlee. Si Brownlee. Galing ng agaw ni Rason, no? Kay Sam. Balon. Ay! Okay, ito ha. Okay, apat tayo bro. Apat. Boss! Masakit din ang tuhod nun ah. Walang tira si Blo. Masakit din ang tuhod nun eh. Yan, masakit din pagtakbo. Nakuha na yung uric acid. Ang bagal! Kasi pagtakbo ba? Dalawa kayo! Sport. Wala. Ano go 3-point steal. Stanyo. Basket count. No go 3-point. Kay Sam. Ay. Uli. Puro tres. Ano yan, dog? Ay! Hindi ka natin sa likod mo. Hindi natin sa likod niya. Sa side mirror. Oo. Ganda ko, pamasok ko. 8.
8-5. Tao-tao na kayo. Ayo. Patay mag ka pag ano, kung para. Oo. Ay, dito sa kabila. Dito ata, dito Oo. ata, dito. Hindi, sina ano, yan nung dayon palamang. Yung dayong lamang. Oo. Kasi dalawang pinagsunod eh. Oo. Uy, grabe. Sablay oh. Sablay pa rin. Isa pa, Sam. Yari oh. Ay, kapos pa talaga oh. Basket. 8-6. Oh. Dalawa na lang. Tamahan niya si to. Dalawa naman. Score 8-6 in favor of Team Gilas Pilipinas. Brotherhood. Huli. Ay. Kaya ako referee pag nabinggo yun. Basket, Tandog. Isa na lang, 8-7. Isa na lang, isa na lang. Ito sa o, ayan o. 8-7. Isa na lang lamang. Ayun. Wait lang. Tagal oh. Hintay pa yun, dito yung malalaki. Hila. Sama pa nito eh, may shooting eh. Sablay oh, Arason. 3-point shot. Warning. 7. Lamang na lang, Hera. 9-8. 1918. O, 1918 nung umuwi ako sa Pilipinas. 1980 ano? Ah, 3-point. Last warning. Lamang na sila. Last warning. Challenge. Ina! Last warning tayo. Pinira, pinagayan. Pinira. Mablay. Last warning. Oh, dikit. Huwag ko bitarahin. Uy. Last sila dito, last. May foul. Tres na ang ganda ng laban. Sila yun, pinangasa sa baba. Still, Andog. Na-intercept. Warning sila dito. Iuno kaya o idodos. Wag. Si Samanto meron dyan, no? Samo. Warning dito, dodos sila. Ayun, Ang ganda ng tera. libre. Pang game ball yan. Ay, wala pa rin. Ay, rebound nila. Okay lang kapag pumasok yun eh. Sa baba. Oy! Nice one. Ayo, panalo sa idol. Panalo ang tropang dayo.